Mín reynsla svo að þetta séu tveir ólíkir menn, þú sjálfur og sá sem skrifar. Sá sem skrifar, hann að fá einhverja upplýsingar frá einhverjum öðrum. Hann að hlusta okkur aðra rödd og þegar þú skrifa þá þarfti einhvern veginn að losa því út úr sjálfu þér og vera tilbúin til að heyra þess að öðru rödd. Og því að ég finn ofta að maður getur skrifa hluti sem maður veit ekki sjálfur. Og því að rithöfundurinn í manni veit allt það, sko. Hann veit alveg hvernig að vera Króati á Íslandi eða hvernig að vera gömul kona í bílskúr eða þannig að þó ég veit það ekki, þá veit rithöfundurinn meira og það alltaf eitthvað sem kemur óvart vegna þess að þetta bara rithöfundurinn að fá okkur upplýsingar einhverstaðar frá eftir einhverjum mysterískum leiðum þannig að sem ég veit ekki hvernig að fer að því, sko. Þannig að þetta þarf svolítið svona vera óopin fyrir því hvaða sambönd rithöfundurinn hefur.